Kira-kira ada setahun. Berapa bulan ya? 2 bulan. Itu ngapa kemari-mari? Lu bagaimana sih? Karena gini. 2 bulan. Kita sama temen soal harga biasa. Lu ngatain apaan sih? Nih, gua mah nggak ngutang, gua bayar cash tuh. Tuh, 2, 3, 4, 5. Lu, lah ini lu beli burung bukan madang lu. Makan punya. Yah ampun, urusan madang gak usah dipikirin, urusan perut gua itu mah tenang aja. Yang penting gua nggak ngutang. Wah, bener-bener gua kalau bukan lu gua nggak kasih nih. Beneran gua kalau bukan lu. Kagak ngasih duitnya lu ambil, bego juga sih lu. Tuh, suaranya. Kinari dua tua bangka masih nipu aja. Lah pantes suara dari tadi kagak ada. Oh, ini biang rese.